Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces tuaj mus de ceg na, pos huab tas zog na. Hnub no ces kuj yog tias kuv phob wb tuaj mus de ceg na. Hnub no mus de ceg, pos huab tas zog lawm. Saib puag pem teb roob na, pos huab tas zog na. Tsis paub seb hnub no ntuj puas los nag na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kev tuaj mus teb ces yog txoj no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Los peb sib caum pais na, nrog mus de ceg na. Cov ceg no yog ceg toj siab na, haus zoo tshuaj tshaj plaws na. Ntawm no na yog ceg na, cov no yog cov me me na. Los rau ntawm no na, ceg na yog cov no na. Ceg no ces zoo tshuaj kawg thiab na. Yog tias tua tshuaj raug kis mis ces haus cov ceg no rau ces kuj zoo thiab na. Twb yog tias tuaj mus teb ces thaij tau co co na, thaij tau lais lais tsis tshua zoo na. Los peb sib caum pais na, tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog mus de ceg lawm. Kuj yog tias hnub no los pos pos huab tas zog, cua loj loj thiab na. Tej roob los kuj yog tias zoo tas zog, ntoo los loj loj tas zog li na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Txog kiag rau cov hav ntoo loj loj na. Teb chaws no hav ntoo loj loj xwb na. Tej no yog txhob muab luaj teb mas hav ntoo loj loj xwb. Tuaj tej no ces tsaus nti xwb na. Tab sis mas kuj yog tias cov neeg muab ua teb luaj teb lawm ces cov ntoo loj ib txhia tuag tas lawm na, ib txhia ces ho muab ntov thiab na. Ntawm no na yog cov ceg na, los peb saib tab tom txog kiag ntawm lawv ib daim teb na, cov no xeem cog xwb na, cog tau plaub tsib xyoo no xwb na, loj no tas li na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Los nrog kuv mus na. Tam sim no ces tab tom ncaim kiag kev xuas pais rau tom peb daim teb na. Los nrog peb mus na, sib caum caum pais saib teb seb ceg puas hlaws li cas na. Tej no ces cov nyuam ntsuag xyoob pos no ntau ntau na. Qhov no kuj yog tias muab luaj luaj teb lawm ces cov nyuam tsis tshua muaj ntsuag xyoob. Yog tias txhob muab luaj teb mas tej no ces ntsuag xyoob ntau ntau xwb. Saib na, kev mus teb ces zoo li no xwb na tsoom phooj ywg na. Hnub no ces kuj yog tias pos pos huab, es muaj muaj lwg tas zog li na. Cua los loj thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ho hav ntoo loj no mas tsis tshua tau luag mus na, cua loj tas zog na. Tuaj mus teb ces kev ces nkos nkos xwb na. Saib na, kev ces nkos cov no xwb na. Ntawm no kuj yog tias tus nag tau hnub no thiab ib nyuag qhuav me ntsis xwb na. Ho yog tias tsis qhuav ces ntuj los nag ces twb tsis qhuav no na. Saib na, pom huab tas zog na. Kev nkos tas zog na. Saib na, pom huab tas zog na. Tab tom mus yuav txog teb na. Tam sim no ces tuaj txog kiag peb li teb na. Kuj yog tias hnub no ces pom pom huab tas zog. Tuaj txog, peb mus saib seb ces puas hla na. Nrog de ces na, tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog peb de na. Mus saib seb ces ho puas hla, yog hais tias hla no ces nrog peb de na. Hnub no ces pom pom huab tas zog, cua loj loj tas zog na. Kuj yog tias no no tas zog li thiab. Muaj muaj lwg tas zog sawv ntxov no na. Los peb mus saib seb ces puas hla li cas, puas yuav laib de na. Pom huab tas zog na. Teb los fab fab thiab na, twb yuav laib tuaj luaj thiab na. Ub, kuj hla dua dig thiab na. Kuj yog tias luaj ib nyuag zag hauv kwj ha no ntej na. Fab thiab na. Nrog de na, kuj hla dua dig thiab na. Saum no na, txiv kaum pias na. Muaj txiv kaum pias tab sis na, siav siav thiab na. Kuj yog tias qab qab zib thiab. Tam no na, ces hla li no na. Hla kawg thiab na. Nrog de na. Kuj yog tias tuaj txog kiag teb lawm ces yuav npaj de ces thiab na. Txiv kaum pias siav siav ces poob dawb vog hauv no xwb na. Ntawm no na, yog hais tias cov nws siab siab yog de tsis cuag ces tau muab nws txo no na. Txiav li no ces kom nws qau nrov li no ces thiaj tsis laj laj ncas na. Ntawm no na, muab txiav no na, siab siab saud ces laj laj ncas tas zog na. Kuj yog tias tuaj txog kiag tsev ntag na. Ntawm no yog tsev teb na. Tseem yuav npaj ua lub lawj rau ces na, twb txiav tau ntoo los tas li no na. ntau tas no na. Yuav ua rau qhov no na, ua qhov no yog ntuj los nag thiaj tau lam na. Saib na, ces kuj lav ua daum dig thiab na. Hnub no ces kuj yog tias pos pos huab thiab cua loj loj tas zog na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog mus na, hnub no ces no no tas zog na. No na, peb cov na, peb cov ceg na. Kuj yog tias tam sim no ces de de ceg ces tav su ces los ua su noj na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis muaj los tsis noj na, noj zaub li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob pem teb ces noj li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. No na, rau tog ntawm no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Muab txeem txawb li no tab sis na, txhia pw yog hauv no na. Hauv no kuj dav thiab na. Kuj yog tias de de ceg ces tav su ces kuv los ua su na. Ces de tau ces yog li no na, ces na, ntim rau hauv hnab no na. Kuj yog tias cua cua loj ces los ua su ces tsis txawj siav li na, cua loj dhau heev na. Tam sim no ces zoo nkaus tshav ntuj na, tshav ntuj zoj pos huab zoj na tam sim no na. Ces los nrog peb noj su na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuj yog tias kuv phob ob leeg xwb ces ua zaub me me no noj xwb na. Es ho los nrog kuv phob noj na. Kuv phob kuj yog tseem txawb ces na, kuv phob kom kuv los ua su na, ces kuv los ua su na, ua su peb noj na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj yog tias ces hlav li no ces kuj yog hlav tas zog thiab na. Lub sij hawm no ces hlav li no ces yeej yog hlav tas zog lawm. Es tsoom phooj ywg sawv daws ua tsaug rau nej cov los saib thaum pib txog thaum xaus no thiab na. Es muaj ib lo lus ua tsaug rau nej sawv daws xwb os. Es ho ua tsaug rau nej cov los mus caum caum saib thiab.